hasil mancing. Hasil mancing, esok mancing. Sore mlebu kerja iki hasilnya. Kesel, tapi seneng. Dari siji. Iya. Oh, coba batang nyari ucul loro, Lek. Lumayan, batang nyari ini ucul loro. Ketelian kail, nggo kail nomor 3. Waduh. Lumayan. Hari ini kita mancing batang nyari ini ucul loro. Kekecilan kail nomor 3. Aduh. Alhamdulillah. Salam undru.